Paunakte a lian 5, a neu 1 pan 23. Angkawmna thu vauhilhna. Ka tapa aw, ka pilna thusim inla, ka thu laigilte limtakin ngai in. Tua hileh kidop na siam dinga, na mukin theihna a kem thei ding hi. Ahangin angkawmnu muk khuaizu a diahsa banga, a kampau sathau sangin zolzaw hi. Ahi zongin a tawpna ah tuanu sinkha bangin kha a, langnih a hiam namsau bangin hiam hi. Amah sihna lam manawhin paisuk a, tangtakin hankhuk a zuan hi. Nuntakna lampi ngaihsun lo a, a lampi a kawi hangin a thei kei hi. Tua ahih ciangin ka tapate aw, tu-in ka thu ngai un. Ka genna pan pial kei un. Tuanu gamlapi ah pel unla, a inn kongkhak kiang tawn kei un. Tua hi kei leh na thahat penna uh midangte na pia ding uh a, na hun om laiteng uh a kheltatpa na pia kha ding uh hi. Tua hi kei leh gamdang mite in nang neihsa-in pawi bawl ding uh a, gimpi a nasepsate in midang khat a hausak ding hi. Na nuntakna nunung lam na guhtuite a kan ciangin na mau ding hi. Bangci-in sektatna mudahin kibawlphat ding pampaih ka hiam? Ka siate thu ka mang kei a, lam hong lakte thu ka ngai kei hi. Tu-in lah mi kikhawm honpi bup lakah kisiatna dawn ka tungta hi, na ci ding hi. Nangma tuibeel pan le nangma tuiluangkhuk panin dawn in. Kongzingte ah na tuinakte letkhia-in na luituite tual awngah letkhia ding ahi hiam? Nang kia a bek hi henla, mikhualte tawh neikhawm kei in. Na tuikhuk in thupha ngah henla, na moi lai-a na zi tawh nuamsa in. A ithuai sazukpi, a hehpih siam sazuktal a nawite in tai den inla, a itna in na lungkuai den hen. Ka tapa aw, bang hangin angkawmnu khat matcipsa-in om na hi hiam? Bang hangin midang khat zi angkawi ding na hi hiam? Ahangin Topa in mi khat nuntakna mukhin kiuhkeuh a, a lampite khempeuh a sittel hi. Migilopa ama gamtatna hoih lo ah awk a, a mawhna khaute in gakcip hi. Amah in a kisek zawh lohnate sihlawh dinga, ama hai luatna in pimang ding hi.